aduga shukkuiba sana matamse 2004-5 tagi hona miyamna appeal tawdana lamlakchabani nupi angang amay na jathariba crime singa si pumun mutpa oy krishno haidana ishwar famle so thogi jar ado yam laibak thiba tawdo amada karang na hata yam nauriba icha nupi makam su sigumba thoning da tawdok se thokhiba se yam laibak thibani kan aduna sigumba tawdok sing se thoktana bagidama akoina maitei amoina akoina manipuri amoina akoi punna khongphok chetna linginaraga akoina chawraba thodang da longmina si haidana mayamna so apil ba mokhan tawjari leira jingi leira bande shaje bi ki chungu Mashokna, the PaariBand nangi nataroy kayana. Una baba shaba, parilay ba shaba. The PaariBand nangi nataroy kayana.
Lamchat na Huigi. Sagi. Huigi Lamchat. Sagi Lamchat. Huigi Lamchat. Thank you.